L'air salin de la côte californienne porte souvent des promesses que le temps devrait effacer, mais pour certains, le passé refuse de s'éteindre. Dans ce petit magasin de bord de mer, un homme cherche un objet précis, un symbole d'une époque désormais révolue. Ce n'est pas qu'une simple petite transaction de 22,75 $. C'est une véritable question de survie émotionnelle. Le vieux boombox n'est pas à vendre, mais l'enjeu est vital. Il va passer tout un week-end avec le grand amour de sa vie. Une vieille cassette, leur mixtape, et l'espoir fou de la faire enfin retomber amoureuse. C'est le début d'un pari risqué contre le destin. Les retrouvailles sont immédiates, électriques, chargées d'une tension sourde accumulée pendant des années. Sous le soleil éclatant de Malibu, les baisers volés et les étreintes passionnées semblent vouloir suspendre le temps. Mais la réalité finit toujours par s'inviter, brutale et silencieuse. Ils entretiennent cette liaison secrète depuis bien trop longtemps maintenant. Un amour clandestin qui brûle férocement dans l'ombre de leurs existences officielles. Quand il est avec sa femme, son pauvre esprit s'évade, hanté par le seul souvenir obsédant de Léa. On court toujours désespérément après son premier amour. Cette étincelle originelle que rien ne semble pouvoir remplacer, même si tout s'effondre. L'illusion se fissure. Derrière le luxe insolent de la villa et l'azur de la piscine, le poids des secrets devient soudainement insupportable. Les téléphones sonnent, rappelant sans cesse les responsabilités laissées derrière. Est-ce que papa est là demande une innocente voix d'enfant. L'ultimatum tombe alors comme un couperet froid. Il veut qu'elle vienne vivre avec lui, mais la réalité est cruelle. Elle a sa famille. Elle a une vie qu'elle ne peut pas simplement effacer. La tristesse s'installe, une mélancolie profonde qui envahit chaque pièce, chaque geste, chaque regard. Ce n'est pas seulement une fin, c'est une déchirure. Les larmes coulent, les cœurs se brisent sous le poids des choix.